Welcome back to Melanie Labelle TV. This is your girl Melanie Labelle in the building. Yes, to all my wonderful and beautiful subscriber, I want to thank you guys for the love. Yes, if I no thank una for the love, wetin again? You guys are so wonderful to me. I want to thank and appreciate you guys for the love. Yes, my beautiful fans, today na summer body day. Una see my mami hot, una see my mami voice of the voice, I don come show body no. Today we dey show na summer body. How is your summer body looking like? Yes, beautiful people, if na your first time for tumble for this kongosa house, you are very welcome. Here we do vlogging, gossip vlogging. Beautiful people, for this house, we dey do na gossip vlogging, but the gossip, we do it in a matured and a sweet way. We no dey do na kind gossip wey e go make people dem shed tears for media. No, my people. So if na your first time this wey you dey enter inside the house for kongosa, welcome. See, subscribe, like the video, share the video, and comment on the video. Yes, to all my positive vloggers, I hail you guys out there. We are doing a very great job and we are winning fatly. Yes, any person wey say we no win, e dey worry na worry. We are winning fatly. So my beautiful people, mo play our anthem, we match fire dey go. See beg, wetin people do you for this life? Some wicked soul, some wicked thing, some wicked Libya Akwara dirty lass, some bongo for tilapia, some ballon bean, some human being wey no get feelings. You don crush crush people dem, you don wake up sick person for dem, you don send people dem for hospital. Someone dem say they don even lost their marriage because of you. You see this life so, you no go ever make am. As you use na foot enter Libya, you go use na foot go back for pay him. You be some wicked girl, you be some wicked soul. You don make people don enter depression, people don cry today. You the one recruit na who dem for come fight with dem. We be the community cleaners. No person, nobody, no person no fit ever conquer we. We stand as strong. We dey gilly band. We dey boom boom boom. You dey craze for your head. Some suffer thing. You know you go carry pikin for something wey don need out your hand for donkey years. You no fit buy baby trolley. Baby trolley. You no fit buy common this thing. Common man. Carry for carry pikin dey. You go carry oversize for pikin for dey. Some dirty thing. Every day dem go social media. You analyze the one. Call boy the one. Then your own this don come. Your own fluffy your skin. Kunya kunya. Olonge malua. You go hear am for your up skin. I say you go hear am for your Libyan boom boom. Smelling last bomb for tilapia. As Emma Class has changed to a comedian, congratulations to you, Emma Class. If you don see am say negativity no pay, and then you wan switch to comedy, you wan take na MTV way of doing his own vlogging for do your own. Welcome to the comedy field. You are welcome. So my people, today we're going to talk about those two Bushrat and Kenkeri Bota. We get their mami for this house, Ndive Shella. Decide for say Shella get for be our main content for this house and the and big boutique with that and Janja motor pikin dem wey dey struggle for raise am make dem dirty this community. We don decide for say we get for mix them up for this media. Yes, my people, we also get Mama Atalaku, we get Motobanga. This is our upcoming artist, and we also get African Face wey na so so our upcoming artist. Yes, my people, this channel be full of gossip, entertainment, motivation. Yes, no be only gossip we dey do. Some day we go talk about entertainment, some day we go talk about motivation, some day we go shake na our skin. But the real thing we dey do am for this channel, we dey kongosa na kongosa. I mean say that real kongosa wey no, wey you hear kongosa so e dey ginger your kidney, dey tell another person, make tell another person, make dey come for this channel. So my people, mo match fire dey go. I say summer body go sweet so. My mami, chai, fat girl wey beautiful. My mami, fat girl dey beautiful some kind. You no need for tell me. Yes. So my people, mo match fire dey go. African Face don release e new music today. The music be don be for outside in audio. So today e don bring the video, e don release the video. The title for the music na Take This Letter to Heaven. My people, rush to African Face e YouTube channel, go listen that song. See, the song dey taste some kind, and Motobanga too this. E get for release e own song too any, but yes, so that make una know when the music dey come, so that mo go watch am, because they say the banger get for play. So I wan just congratulate this our artists dem wey dey give we the good good songs dem. Yes, una place dey, make una continue for the. That mean say I no dey understand say wey the our mami dem be come, which side wey they be start, wey we dey reach now na for this kind of level wey we dey. So I dey really wonder wetin dey happen for the 237 community mami dem. Mami dem wey dem don old sotey na time this we go retirement, but their name dem dey still trend for media. And dem dey even strengthen na for good work say dem don build some orphanage or do some kind thing. I no know the kind example wey some of the our mami dem dey want am make we take am. Na for which, na how una do reach for this level wey some one janja motor e dey drag una for mud? E dey drag una. I say Dirty Bed, I dare you and your grandas. And na summer this, una bring summer body mo see am first before I wan dey match fire dey go. Na summer this, una wan see how wey the positive bloggers dem dey shine. Yes, we beautiful. Some of we we chubby, some of we get our good skin. Yes, our only mannequin wey we get am na grand say Lady B. Person wey we get am for our midst wey e get na, e no even actually really mannequin, e get e normal skin, na grand say Lady B billionaire. That grand say cute some kind. See am, Lady B billionaire, your face no, e dey, you get na baby face. See your face cute some kind, baby. Your place dey. I say Mekish to the world. Make am send me Mekish, oh mami, fine all with me Mekish. Me tell me I wan glow. I no wan go rub top gel. Me my face can begin swell. So my people, mo match fire dey go. Now see this girl wey they call say Dirty Bed, the depressed, wowo, craze girl wey don decide for say wan depress people dem, and then wan join im mami for inside make dem depress. If you be na human being, you can dey talk for media say, if they wan kill your mami, make they clean na your grandas go buy you motor, make you celebrate your mami die. Are you serious? Wetin wey dey expect say me dey your pikin wey don born na me feel? Wetin wey expect for say me dey your baby Torino wey e grow up, me e take am for you like an example for like something wey you fit take am inherit am for your mami? Wetin wey you really want am me dey your baby Torino inherit am for you? I no really know. When you dey come right up to the extent wey they dey threaten you. Yes, my people dem, before I wan enter Mama Ataraku im matter, ma first wash the dirty bed first put am for one side corner. That means you dey wish for say me and you dey actually tell me say you wish for say me and mami die. You dey wish for say me and mami kwara. Na your, e dey say na your greatest prayer. That way because your mami don curse curse you, that one no give am. You don decide na say you wan wish na say me e kwara. But ma tell you something. They say what goes around comes around. One thing you get for put am for your head. You dey feel say you dey stress that your mami, but ma tell you something. You dey stress na your own self. You are digging your own grave. You dey fix your own bed wey you go lie on it at the end. Yeah, so you don fix the bed so tey you for sleep for there. If you put na chukuchuku, dey sleep on top that chukuchuku, because they say you reap what you sow. You don decide for say you no can vlog. You fear that trend and why they no vlog. You dey ever vlog 4 hours. Wetin happen today? You vlog na only for some few hours dem. We dey vlog 4 hours, 5 hours. Grand people dem from Genesis to Proverb. Wetin happen today wey you come, you na that threatening wey dem don threaten you, na e don make am for say you come today, you just come like come make all the thing wey you put am so, put that poster, you wan just corner come, you no go vlog nothing. You no go vlog nothing about that people. That we dey want time me you vlog that man, me you call she. As wey you be the promise say you get for, as you don promise say for this 16 Sunday you go call she no, call the mami. You say you get people dem wey you understand say that people dem wey you get am, they know some person wey know some person wey know some person wey know something sef, dem dey still pity you because of your mami, dem dey still pity you because of the pikin wey you get am. But you don decide for say you wan be an scapegoat for 237 community. So my people dem, mo match fire dey go. See, anything wey you do am for this life, according by you dey hurt me, according by you dey hurt people dem, but trust me, you are hurting your own self. You dey hurt na your own self, because of wetin wey you dey do am, you go harvest am. Anything wey you plant am today, that's what you will harvest in the future. So mo try for be kind. My mami dey always tell me say be nice with the people you meet down, because when, on your way going up, be nice with the people you meet down, because on your way coming down, you will surely meet those people going up. So mo be careful for wetin wey you dey do am. I no come today for like curse you, but I wan just tell you say anything wey you feel say you fit do am, do am. But just know say the end shall tell. Yeah. Yeah, back to dey match fire dey go. Their grandas, dem don start surrender. One of their grandas wey be na their biggest drone, no be don decide for talk say if you dare insult your brother wey marry that mommy Dorothy, e go show you wonders. Get ready for it. You see all the people wey dey train dem for do negativity, they will turn against you. And that way they go, na only your people dem still bring you down. Mark this word of today. Not even we the positive vloggers dem. We dey there dey pin fire for your back, but person wey go bring you down, na person wey you dey, that means you dey tell me insult people, then na e go bring you down. So just continue. Continue dey dig the story the way you dey dig and dey dig and dey bring am for media. Yes, the end shall tell. Na wetin that one I get am for come talk am for you today, because you no dey pity your mami wey dey drag that poor woman for media. Even I no know, because I no know the kind of mami dem, because some of you wey do something wey mami dem say wey no correct, dem dey understand. Wala all this atrocity the way you dey cause am so, na now wey wan start talk for you, or e dey just pretend, na pretend dey just play game, na play am for say e dey talk for you wey e no dey talk for you. Yes, my people, na why that wey dey tell una say e fine for say make we dey put our voice together. If you see we the positive vloggers dem, the community cleaner dem, we vlog you for our channel, no feel bad. We dey vlog una because we don see some mistake about you. And Mama Atalaku, I like the way you don raise your voice for your channel, say that this dirty bear in nonsense wey you dey make am so you don too much. Now so no, you wan stand for talk. The woman don over drag you for media, mom. Stand on your feet, talk. Yes. If the kankan mele say wan threaten Kobo, you dey worry na worry, you no fit threaten Kobos. Kobos don leave you for that position wey you dey. E don make you me understand say e pass you. God already raise we for say make we come talk. I no ever feel say Kobos go send any of we make we come talk for you. No, we just get na the natural love for Kobos because they see am say na God wey dey do am. Kobos no fit ever stoop too low for come tell we say come insult the person. That's not Kobos, because Kobos get a lot of followers pass even you. And when na most of the followers that way you don take am, you claim say na your own grandas dem. But I wan tell you something, forget that thing wey you make am so. You see Kobos, Kobos no ever talk anything about you. We na who don decide for light our camera dem. Yes, you why you don talk say you born pikin no born our heart. Yes, as you say na mommy we born we, no problem, but you no born our heart too. Yes, we get the heart. You see me so I be Margaret Thatcher. My mama wey born me quiet. E no be Margaret Thatcher, but me I be Margaret Thatcher. I be Susanna Susanna. But my mama wey born me cold and so you born pikin definitely no born in heart. So whatever thing wey you do am, continue to do am. Yes, my people, more match where they go. Mama Atalaku, it is time. No, that means the your money wey you used to use and do giveaway no. Join their money so match the gear for down. Can say e go meet up Kobo. So you why you talk e dey change am. You why you say you no ever go you Cameroon again. How you do go Cameroon when you know say you don spoil your name all sides? You no fit go Cameroon because you waka na foot go Europe. No man no dey wey dey go Europe, e take plane wey waka on foot, e take plane wan come back, e come na true, e dey go na for some different country before e come Cameroon. First, then you no be first Cameroonian, no even the main, I no be Cameroonian. Who first need me be Cameroonian sef? Who first need you? You dey call well-trained soldiers dem say Sangalon. You dey just make am na because you don decide say you no carry Europe again. For Europe, if you die, your family no wan take you to burn your corpse into ashes. Yes, na so we know. E no dey like for the our own borrow country the way they must tie you, they send you back for your country. No, for Europe, they fit burn you for there, you turn ashes. Yes, no problem, no dey. And then along the line again, you dey tell Kobo say na for Cameroon una meet up do live video. You dey worry na worry. You see all their story there so. I like the way you don decide for say you don reason with we. We no dey do this thing na because we hate person. Tomorrow you no know who wey they go bring am. This nonsense is getting too far. My question wey I dey ask am na say, how did we get here? How did we get here for leave the one chakara jaga jaga bamboo bamboo girl for come dey insult people dem? So how we reach for this level? I no dey still understand. Make we raise our voice, or me any man go for a channel, you be CEO of your channel. Light your camera. Tell this girl to stop this nonsense. Insult it back to back. If you gain a power wey you fit fight, you know, for any law, how you want take am, take am for make am say make the negativity stop. Because if we no for come up, how you see our queen be woke up so they be as they start to say negativity must stop. Then you see the other positive blogger they too woke up for start light our camera. So for this kind time, Cameroon for don dirty pass so. Blood for the chowe. Una see people, e no dey even hot. Like the way wey the girl be dey plan for rubbish 237 community. The way be dey plan for rubbish 237 community. I see some useless una wetin for Facebook. I no wan even call the name for their vlog for here. Wey you just say for mami pikin for go sidon for bar dey jigimi bo, e be very normal. Some of una dey so una don lost una brain. That una brain dey very empty. Una get na empty brain dem. But two una waka dey talk am. I no even sure say some of una so una fit even marry born pikin sef, because some of una brain dem don tight so like groundnut sweet. You go talk say e be very normal for mami pikin for carry small newborn baby go for bar go jigimi bo. Civilization pass through you so. Or na you pass through the civilization, leave the civilization back, then you go your own with njong for front. Anyway, my people, man no talk plenty. Thank you guys for the love and care. So continue to share, subscribe, like the video, comment, share the channel.